MCAs kuma kaunti cionthe ni baritite mukana jwa kwinga mbunge cia kaunti gwatuika thirikari nene itibongerera michara na kinya kwathura kigina kia ward, nikio ward fund, na mbecha iria ikethira ikinenkairwa kiri MCAs bakorotwa. Bo ni nyuma ya ntuku 14 kuthira, aria banenkanirite kana bameneretie thirikari na ubaurie bacokerie macokio yo. MCA ba nkuruki bameneretie thirikari niuntu bwa kurea kwigua maromba yayo. Anthony Kathenya naranitie na MCAs ba na atutumira riboti ii. Nyuma ya MCAs kuuma nteere mwanya mwanya cia Kenya kwithirwa bena mucemanio munene a mucii munene wa Nairobi biumia biili bituku, MCAs baba ni bethirwe bakinenkana mendekithia mao kiri thirikari. Will as many of a similar opinion say aye? Kiri mendekithia mama ma MCAs, yendekithia lao ria mbere riari kwithirwa ikuthondekwa ward fund na ithirwe igikirwa ikiri watho, ikithuranagia gicunci kia 40 kia budget ya county. Yendekithia ria jiiri ria MCAs baba riari MCAs baria bathure ni biama kana nominated bethirwe bakinenkerwa mugao wa mbeca wijikene ta affirmative action fund. Yendekithia ria kathatu yari thirikari nene ithirwe igitetheria thirikari cia county cithirwe ikirungamira kimbeca kenda bethirwa bagitithia na mbere ngugi ciao buria kubaterie. Yendekithia ria kana riari micara yao ithirwe ikiraithirua, na ria gatano, kando na mendekithia mangi, yari marupurupu mao ma ciikaro cionthe cia bunge methirwe magicokerua. The Congress gave a 14 days period to allow engagement with the relevant organs of devolution, failure to which we were to adjourn the plenary sitting at the county assemblies. So we don't know the framers of the constitution, what they had in mind when they tell us that they are supposed to oversight an institution that they have joined us at the hip. Because when you look at how the county assemblies operates, we operate at the mercy of the executive. Ntuku 14 jitukite riu, nyuma ya MCAs baba kwirithia mendekithia mama, muthenya wa umuthi ni beumiritie bakirithagia muthuro wao wa kwaga macokio kuma kithirikari. Sasa tunaona ya kwamba MCAs wamekuwa wakichukuliwa kimzaha mzaha, na ndiposa tumeona ya kwamba kama hatutafanya kama tulivyoagizwa sisi kama wanakamati, basi haya mambo hayasongi. Lazima tusikizwe. Lazima tusikizwe. Sisi ndio tunatumika, sisi ndio tuko pale mashinani, sisi ndio tunatumika kupitisha bajeti, sisi ndio tuna vet watu, alafu tunafanywa kama ya kwamba si watu. This is not about us. It is not about the members of county assemblies. It's about devolution. And if you don't properly facilitate devolution, then what you'll find is that devolution fails. We are not seeing visibly the devolution. We are not sensing anything about the devolution if we are the county members of the assemblies. Ina shida. Na kuumania na mekarika mama, ma MCAs baba kwaga macokio kuuma kithirikari, riu ni beumiritie na kujukia itagaria na kuuria county assemblies cionthe 47 ciithirwe ikiinga ciikaro cionthe mpaka riria bakathikirua. The 14-day notice ends today. We therefore have no other option but to call upon all our members to down their tools across the 47 county assemblies in the next plenary sitting day. We therefore instruct all members of county assemblies to proceed as per resolution number 7 of 3rd May 2023 and suspend all the plenary sitting indefinitely with immediate effect. Tumeona ni muhali na ni muhimu kufuatana na kauli ambayo ilisemwa na wana MCAs. Tumeonelea ya kwamba assemblies zifunge mpaka wakati ambapo matakwa ya MCAs yatafuatwa. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.